Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Nggak enak lah pak, masa bapak semua yang bayarin? Kalau bisa sih makan sekalian bayarin. Malu-maluin gua aja lu Ing. Udah tenang, pokoknya saya tanggung semuanya. Jadi enak kita. Maafin teman saya bos, dia emang suka bener kalau ngomong. Wah, nggak apa-apa, biar makin akrab. Yaudah dimakanin kuenya. Iya pak. Ya udah kalau gitu saya balik dulu ya bos. Nggak nginep aja nak kauk di sini. Gak enak bos sama tetangga. Ya udah nanti kabarin aja ya kapan berangkat liburannya, biar saya siapin mobil sama supirnya. Kalau soal itu mah ntar saya ngabarin pak. Ada nomor telepon yang bisa dihubungin nggak? Nomornya Bila juga kagak bang apa, biar lebih deket. Ya ilah, ilmu lama dipakai lagi. Apa sih lu Uk? Sambil menyelam tenggelam Uk. Nomor saya ada kok sama Kak Uk. Toing mah jangan didengerin bos. Dia emang kebanyakan ilmu jadi rada gila. Wah, kakak. Ya udah kalau gitu terima kasih ya udah lebaran kesini. Assalamualaikum, Lan, Milan. Assalamualaikum, Lan, Milan. Ini Romana belum minta maaf, belum apa, udah emosi kita nih. Waalaikumsalam. Masuk bang, masuk. Untung ada bininya. Ayo dah. Wah, Gordon, tolai. Duduk Dan, lai. Nyalu, seduhin kopinya lu. Iya. Maafin saya Bang Gordon, Bang Tolai kalau punya salah. Iya Ti, maafin kita juga ya Ti. Udah Lan, jangan repot-repot. Gua kemarin sama Tolai mau lebaran sama lu. Sekiranya gue banyak salah, gue minta maaf ya Lan. Iya Lan, gue juga minta maaf ya. Kalau gue sering emosi sama lu, sering marah-marah sama lu, tolong dimaafin ya. Lah, baru di sini-sini doang gua. Belum lebaran keluar. Iya, ngomong-ngomong, lu kagak minta maaf ini sama gua. Au ah. Lai, bagaimana ini? Sabar Den, masih momen lebaran ini soalnya. Iya Lan, gue minta maaf ya Lan kalau gue banyak salah. Lah, ada yang begitu. Yaudah, gue minta maaf duluan dah. Maafin gue ya Den, Lai, kalau gue punya salah. Kalau gue sering bikin lu marah, sering bikin lu emosi, sering bikin lu jengkel. Tolong dimaafin ya. Iya Lan, sama-sama Lan. Udah gue maafin semua Lan. Udah gue ikhlasin. Emang lu dari sononya begitu bisa? Iya Den, Lai, dimakanin itu kuenya. Nih, kue dari Dubai nih, anak gue bawa. Kue dari Dubai? Buset, itu mah akar kelapa medet. Iseh, Marunda, Dubai Den. Buset, siapa yang ngomong dari Marunda medet? Dan, tahan emosi Den. Lan, gua kagak bisa lama-lama ini. Soalnya gua mau lebaran ke Udik sama bini gua. Hah, wajik. Ditawarin kue dari Dubai, mintanya wajik. Nora lu lai. Bodo amat ah. Lan, gue izin pamit ini. Gue mau lebaran juga sama bini gua ke rumah mamangnya. Alhamdulillah dah kalau begitu. Rezeki mah kagak ada yang tahu ya, Den. Iya, lu kagak kemana-mana lagi nih lebaran. Ya, koplak. Udah lah, tinggal aja. Lah, kuy. Ti, gue balik ya, Ti. Iya, Bang. Buset, dia main pergi aja. Belum gue tawarin makan, udah pulang aja. Ya, aki-aki lagi nawarin makan. Berasnya aja masih dijemur. Gimana, Uk? Udah lebaran ke Bos Kobra lu? Udah, Wer, baru balik gua. Nyesel lu kagak ngikut, Wer. Nyesel ngapa gua? Ternyata Bos Kobra punya adek, Wer. Emang apa kalau dia punya adek? Terus gua harus bilang wow gitu. Adeknya cakep, Wer. Rambutnya pirang, tinggi, bersih. Buset. Ayo balik lagi, Uk. Kalau begitu mah gua ngikut dah. Kali aja adeknya Bos Kobra kewer-kewer. Kagak demen udah caranya dia sama lu. Bibir lu aja kayak hacile, hacile, bakibau. Wah. Dah, udah Pak yuk, kita balik lagi. Ntar gue bilangin Caca biar lu. Ngadu udah mainnya. Udah besok aja Wer, kita balik lagi. Oke siap. Uk, kabarin gue ya. Iya Bir, Cimeng kemana ini belum kelihatan. Ntar dah kalau kagak diajak ke puncak, ngambek daging tingan di jamban. Wah. Masih ngambungin kue kali dia. Ngambungin kue doang, anaknya kagak ada. Siapa yang mau bagi duit? Iya, kayak kagak tahu cimeng aja loh. Ilmunya sebakul monjong. Udah pasti dia dapat duit lebaran walaupun anaknya masih di dalam perut. Iya juga sih. Iya, Uk. Si Bila beneran ngikut kagak ke puncak? Lah, tahu dah. Emang gua babanya. Bella. Bella siapa, Uk? Bella adanya bos Kobra. Oh, namanya Bella. Bella Sungkawa apa bela diri, Uk? Bella kesadut. Udah lo, Caca aja urusin wer. Jangan segala cewek lain ditanyain. Di Smackdown Caca tau rasa lo. Iyalah, pelit banget ibang info doang. Udah sini wer, panjer buat ke puncak. Mau ngikut kagak lo? Lah, gua mah gampang. Yang lain aja dulu, tagihin. Justru itu buat pancingan wer. Lu dulu sini naro, ya. Ya ntar gua TF. Jangan wer, udah dibayarin mobilnya sama bos Kobra. Semuanya udah ditanggung sama bos Kobra. Kita cuma modal nyawa sama sempak doang. Wah. Yang berluk, ing, masih mau ngadel-ngadelin gua juga ya? Sambar geledek apa lu? Yalah buat konsumsi di mobil wer. Bodo amat ah, berdoa sih lu. Gua balik dulu dah, ngangkatin pakaian. Pokoknya kalau ke rumah bos Kobra, ajak gua. Iya Bir. Ntar gua ajak ke rumah bos Anaconda lu wer, biar dililit bibir lu. Berdoa sih lu ing. Udah ah, gua balik. Kira-kira Bella udah punya pacar belum ya, Uk? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Wah. Assalamualaikum, Mang, Mang Toing, Mang, Mang, mana ya Mang Toing? Menang-menang jomblo, pas lebaran menghilang dari lain. Dah, lagi ngopi kali ya di rumah Pomar nih. Udah Ing, jangan bermain api kalau kagak mau angus. Yalah namanya jodoh, Uk. Kita kan kagak tahu. Jodoh juga pilih-pilih, Ing. Masa Bella mau sama toples tengginang? Pak. Aduh, pantas saya ke rumah kagak ada. Ternyata di sini lu, Mang. Lu ke rumah gua, Meng. Emang mau ngapain lu? Mau lebaran, Mang. Maafin saya, Mang Toing, Mang Kauk, kalau saya punya salah. Iya, gua juga minta maaf, Meng. Iya, udah gua maafin, Meng. Meng, lu ngikut liburan gak ke puncak? Lah, mau, Mang. Emang kapan, Mang? Hari Minggu, Meng. Tapi kalau saya ngikut, ntar bini saya sama siapa ya? Lah ajak aja bini lu. Bini saya kan lagi bunting hamil, Mang. Kesian kalau diajak ke puncak, ntar kesambet lagi. Amit-amit dah. Iya juga ya. Terus lu gak ngikut dong? Dah, pengen berpedahal kita ngikut ini. Gimana kalau lu pura-pura pulang kampung lebaran, Meng? Ya juga ya. Tapi pulang ke kampungnya siapa, Mang? Kan kamu saya di sini. Iya. Pulang ke kampung siapa ya, Ing? Lah, udah. Lagian ngadi-ngadi aja dulu, Uk. Bisa gimana, Ing? Udah yuk, biar gue ngomong sama bini lu, Meng. Pokoknya lu ikutin komando gue aja udah. Tapi berhasil kagak nih, Mang? Udah, pokoknya bismillah aja. Ya udah, saya serahin ke Mang Toeng dah. Yang penting saya bisa ngikut ke puncak. Jadi begini Dinda, kita kan bertiga dapat panggilan kerja nih di luar kota. Jadi kita mau minta izin ini, kemungkinan 3 hari baru pulang. Iya mah, ayah pengen kerja juga. Emang orang pendek bisa diterima kerja apa? Kan ada orang dalamnya, walaupun pendek, jelek, blow on kayak cimeng, tetap aja kalau ada orang dalam pasti masuk. Emang kerja di mana? Kerjanya sih di Cikarang, tapi tesnya di Solo ya, Ing. Iya bener itu. Kan duit ayah banyak, ngapa nggak bikin usaha aja ya? Duit mah kelihatannya doang banyak, tapi sebenarnya mah dikit. Bener itu, 1 juta aja mah sekarang udah kayak ceban. Iya mah, kalau ada kerjaan kan mendingan punya pemasukan tiap bulan. Ntar sementara mama di rumah ibu dulu, boleh kagak mah? Tapi bener kan, ayah nggak bohong? Bener mah, tanya aja Mang Toing sama Mang Kau. Iya bener Din, bener kan Uk? Iya bener. Ya udah, tapi anterin mama ke rumah ibu dulu ya. Ya udah, ntar ayah anterin ke rumah ibu ya. Alhamdulillah Mang, kita berhasil. Kalau hidup gue mah nggak pernah gagal, Meng. Ternyata ilmu tipu menipu lo masih ada ya, Ing. Wah. Lah, kalau udah suara hati gue, Mang. Lah, iya ya. Berarti satu hati satu tujuan ini kita. Wah.